Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Malesanan króniko nos konosé hopi den nos poblashon aki na na Kòrsou. Nos tin hopi persona ku ta sufri di suku por ehèmpel, personanan ku ta sufri di problemanan kardiovaskular, hipertenshon, por ehèmpel, òf hendenan ku tin difikultat respiratorio, nos konosé komo COPD, pero tambe personanan ku por tin un malesa neurológiko ku por kousa un enfermedat króniko, entonces ku ta dura largu, por ehèmpel MS, hendenan ku tin epilepsia, hendenan ku por a haña un stroke, òf simplemente un hende ku por haña un aksidente, anto pa kual ku e ta keda ku un desabilidat, anto òf lokual ku nos ta yama un dwarslaesie òf un Afekshon den e kolumna vertebral pa kual ku e persona aki no por kana mas. Dus tur esakinan ta personanan ku tin di un òf otro forma un malesa, nos ta yam'el e malesa króniko, pero e hende no ta malu riba su mes. E hende tin algu, un limitashon i kaminda ke tin ku tene kuenta kuné den su bida diario. E problemanan sikológiko ku por presentá ta bini for di momentu ku un hende por haña diagnóstiko. Klaro ku e problemanan sikológiko ta dependé di e malesa, pero tambe dependé di kada ser humano kon nan ta abordá un problema. Anto bo ta ripará ku hopi bia e momentu di un diagnóstiko, por ehèmpel ku bo no por bin kana mas, òf ku bo a haña suku, òf ku bo tin problemanan kardiovaskular pa kual ku bo tin ku keda bebe remedi, E hende ta por tuma esaki komo un forma di un shòk na promé momento. Despues e ta bin pasa den un momento di duelo. Dikon duelo? Pasobra e hende tin ku despedí òf e tuma afscheid di e persona ku e tabata ta promé pa e bida nobo ku e tin ku bai den dje. Anto tur esaki por trese diferente síntomanan sikológiko pa kuné. Hende por ta haña ansiedat, hende por ta haña tristesa, iritabilidat. Negashon, dus ku hende ta pensa manera mi no tin absolutamente nada, ta sigui biba su bida normal sin adaptá na e situashon nobo. Anto tur esaki ta hopi importante pasobra ora bo ke tin un mihó maneho di e malesa króniko e ta importante pa bo por aseptá e situashon nobo. Kon nos por aseptá e situashon nobo? Kon nos por mantené nos salú mental? Nos ta manteniendo un kos ku mi ta bisa hopi importante, e bida no a kaba, e bida a kambia, anto ta hopi importante pa bo por keda partisipá, keda partisipá den komunidat. Ke men di no pasobra bo tin un limitashon esaki ke men ku bo no ta konta mas. Hopi importante ta pa bo por sigui sosialisá, pa bo por sigui hasi kosnan ku bo por rekreá bo mes, ku bo por dibertí bo mes. Siña kisas na hòbinan otro, hòbinan nobo, pensa positivo. Papia kosnan positivo. Vud bo mes, no solamente nutri bo mes ku alimentonan positivo, pero tambe ku palabra positivo, pensamentunan positivo. Anto konektá bo mes ku otro personanan tambe ku por yuda bo mehorá bo ánimo. Doló dor di kambionan den bida ta inevitabel, pero sufrimentu ta un eskoho. Bo por a pèrdè trabou, bo por a bira malu, bo por a pèrdè un familiar. Tur esakinan ta motibunan pa kual ku bo por ta tristu. Pero no laga esakinan limitá bo di bo goso interior. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Mental Health First Aid ta un kurso di primeros auxilios, pero den e aerea di malesa mental. Kiko esei ke men? E ta gewoon un kurso di EHBO, pero pa nos trata ku malesanan mental. Mental Health First Aid ta un module ku a kuminsá na Australia. Nan a hasi hopi investigashon i nan a yega na e konklushon ku nos mester un kurso di primeros auxilios tambe den e parti di malesa mental. Dikon? Hopi hende ta sufri di un malesa mental sin ku nan sa. Hopi hende ta kana hopi largu ku algu, un problema mental sin ku nan sa. I hopi hende eigenlijk mester yudansa na un tempu mas trempan. Komo Mental Health First Aider bo ta siña kon pa siñalá problemanan mental na un momento hopi mas trempan ku awor aki ta e kaso. Esei ke men tambe ku komo mental health first aider bo ta siña tambe pa hasi e kombersashon mas mihó, mas fásil. E ta bira un kustumber pa abo, pa abo tene kuenta tambe ku malesanan mental. Dus e kurso aki di EHBO ta yuda bo siñalá trempan, ta yuda bo tambe buska manera kon pa hasi un kombersashon ku un hende ku bo ta mira ku e tin un malesa mental òf un problema, òf gewoon un kolega tambe ku bo ta mira ku tin un issue. Dus esaki ta un kurso ku netamente ta hopi bon pa tur hende den kuido, pero tambe e ta un kurso ku ta hopi bon pa tur hende gewoon vòlg. Mesun kos ku normal un hende lo hasi un kurso di EHBO pasobra unda ku bo ta bo por topa bo ku algu a pasa, anto abo ta esun ku por duna e promé ouksilio. Den e parti di malesa mental tambe bo por imaginá bo ku tur kaminda lo bo por ta esun promé ku ta siñalá, esun promé ku por yuda, esun promé ku por hasi e kòmbersashon ku un hende ku ta sinta ku un eshu. Por ehèmpel, maestronan di skol, polis, e hendenan ku ta traha den bario, yudadónan pa muchanan i tur kaminda ku nos tin nos yudadónan den bario, den iglesia, kaminda ku bo ta, abo komo Mental Health First Aider por duna e promé paso, por duna e promé yudansa, por duna e hende e oportunidat pa e papia over di loke e ta sinti, di loke e ta enkontrá den su bida. Anto asina i abo por ta un tiki yudansa pa siñalá i pa laga un hende buska yudansa. Loke e no ta, e no ta hasi bo un psikiater, e no ta hasi un psikolog, pero e ta hasi bo sí esun ku por duna e promé yudansa, e promé ouksilio ora nos ta trata di malesanan mental. Ami tin e privilegio di ta un di e trainernan di Mental Health First Aid. Mi ta hopi kontentu ku nos a haña e grupo aki di gobièrnu. Den pasado nos ta tin algun training ku nos ta a train otro hendenan, pero awor aki ku gobièrnu nos ta nos tin e posibilidat di train un grupo grandi, pasobra ta via di supsidio nos a logra. Nos por bay train un grupo grandi di di gobierno. Gobierno naturalmente ta duna su servicio na nos pueblo di Corsou, anto dunando e servicio e ta encontra hopi di e laga nos bisa hendenan cu tin problema mental of cu ta bezig ta desaroya un problema mental. Anto esey e ora ta ta haci posibel cu bo duna e servicio un tiki mas dirigi. E dos gruponan cu nos ta tin den luna di juni aki tabata dos grupo diferente di diferente ministerio, di diferente laga nos bisa funcion dentro di di gobierno. Anto mi tin cu bisa cu mesun cu tur e otro gruponan, nos mes como trainer ta siña masha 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 hopi mes di e cursistanan. Tur hende ta hopi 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 motiva, tur hende ta participa masha bon mes, bin cu ehempelnan cu nan a mak mee den practica. E ta un experiencia pa nos como trainer tambe hopi dushi. Nos sa ku ta bai bin mas gruponan ku nos ta bai sigui kuné den augustus awor aki. E ta un proyekto di durashon grandi òf largu. Anto nos ta spera ku tur e gruponan lo bai resultá mesun great, mesun dushi. Anto pa di e moda aki tambe e hasi e parti di Mental Health First Aid algu ku henter pueblo di Kòrsou eigenlijk lo ta mas konosí kuné. Anto e ta stòp di ta un tabú pa nos komunidat. Bon bini na nos di dos relato di dia ekstraordinario awe 29 di yüni 2022. Tópiko di e relato aki ta situashon di wer i medidanan di prekoushon. Nos Promé Minister, señor Gilmar Pik Pisas t'ei ta hiba palabra i tambe señor Marcian de Luciano di Servisio Metrológiko Kòrsou. Minister, palabra ta na bo. Danki Corinne. Felis atardi pa tur esnan ku ta skucha nos via di un òf otro medio di komunikashon. Nos ta bèk, manera mi a bisa for di kuminsamentu, e situashon no ta un situashon dushi, no ta un situashon sano, pero nos tin ku keda lucha ku esaki. Nos mester bai na algu mas importante ku tin ku bisa ku ta nos komportashon. Gobièrnu di Kòrsou, den kaso di mi persona, no tin ningun klase di grasia den imponé medida, di kual e medidanan ei nos tin kambia nan narmate e tormenta, posibel tormenta tropikal ta yega na nos direkshon. Por kiko ta pasando ta nos ta komo si fuera ku ora pone medidanan aki na e momento ei nos ta bin hasi peor. Medidanan ta wòrdu poné pa garantisá abo, bo famia i bo maskotanan su seguridat. No por ta asina ku dos or di merdia ta pasa na momento ku nos a pone toke de keda ku karakter di urgensia pasobra e informashonnan ku nos a haña ta mustra klaramente ku e posibel tormenta tropikal aki ta bini mas trempan i nos ta haña ta bon ku dos or di merdia te na supermerkadonan ta abrí. Esaki no ta e mihó manera. Nos tampoko no ta deseá pa kambia orario, pero nos a kambia orario debí na situashon di e wer ku ta kambia konstantemente. Awor aki mes tin kambio. E sistema di disturbio ku ta yegando no a bira tormenta tropikal ainda, pero e ta chèns ta hopi grandi ku e ta bai bira tormenta tropikal i na e momento ei ta haña un nòmber i e nòmber ku tin reservá p'e ta Bonnie. Laat mi rekapitulá. Debí ku e no a komo tal. Pero, esei no ke men ku e ta ménos menasante ku un tormenta tropikal. Dice ki meteo ta bai duna splikashon, anto boso a komprondé ki embergadura un bia mas nos ta papiando di dje. E lastu informashon a drenta, anto esei ta bai duna nos mas bista, anto pa nos realisá kiko ta biniendo den nos direkshon. E impakto ta mustra mas largu, pero no laga nos tuma komo si fuera nada no ta pasa. Nos a mira basta koment kaba ku hendenan ku ke bai kas, wera klara. E lokualnan ku tin ku yega no a yega ainda, pueblo. Entonces mi ke boso ta konsiente di esaki. Ta bai tin mas awaseru di e lastu Sifrasnan ku nos haña òf notifikashon ku nos haña di e último parti kaminda e avion a kaba di bula den e sistema ta bai tin mas awaseru i posibelmente lokual ku nos no ke ta bai tin mas bientu. Por esei mi ta laki pa meteo splika esaki. Kiben lokual ta pa nos komprondé Nos ke pa tur hende bai kas pa e prepará pa lokual ku ta bini, anto huntu kuné e funshon vitalnan ta e únikonan ku na e momento aki mester ta riba riba kaya. Verder nos ta bolbe hasi un apelashon na bosan, por fabor bai kas prepará pasobra lokual ku nos haña na último informashon ku de paso Boso ta bai sa un dis e ta bai ta na un bon palabra bisa un impacto basta grandi. Laga nos pone asni. Ke men un bia mas, Corine, mi ta pasa palabra pa bo pa asina e meteo por duna su parti. Danki, Prome Minister. Nos ta pasa palabra pa señor Marcian, Marciano, Marciandi Luciano na meteo. Marciandi, bo por tuma palabra numa. Danki p'e pase Corin. Nos tin e ultimo update pa locual cu ta trata e situacion actual. E ultimo update ta di dos or awe merdia. E disturbio e ta ubica na un distancia awor aki di mas o menos 140 kilometer. oost, zuidoost di Curaçao. Lokual ku ta pasa ta ku e sistema aki lo sigui move den un direkshon west i ta antisipá ku e sistema aki na momento ku yega zuid di e isla di Aruba, esaki lo intensifiká i bira un tormenta. Manera Minister Presidente a indiká, na momento ku e bira un tormenta e ta haña e nòmber Bonnie. Pa lokual ku ta trata awor aki, lokual ku Servisio Meteorológiko ta hasiendo durante henter e dia i a kaba, nos ta bezig ta vigilá e kondishon di tempu. Riba e imágen aki nos por tuma nota eigenlijk kon e bista ta pafó di airport. Dus kon e awaseru ta kai, kiko ta e limitashonnan di e bista ku nos tin aktualmente. Nos tin nos imágen di radar tambe ku nos ta bezig ta monitoreá for di mainta kaba i aktualmente tin algun di e yobidanan ku ta un poko mas moderá ku a kai kompará ku oranan di mainta. Nos ta para ketu un ratu na e grandura ainda di e disturbio. E disturbio aki ta bastante grandi. Dado kaso ku e sentro ku forma zuid di Aruba sigui move den un direkshon west, ainda nos ta kai den e parti patras ku ta kontené un gran kantidat di nubia ku por sigui produsí awaseru durante di e próksimo oranan te ku djaweps mahinta. Manera Minister President tambe indiká, e avion aktualmente e ta ubiká nort di Aruba, hasiendo tur e ehersisionan nesesario pa asina hasi un mihó investigashon den e sistema ku nos tin aktualmente ta move dor di e region di tantu Aruba, Boneiru i Kòrsou. Nos tin di bisa Pakiko nos ta pone enfoke riba e posibel ráfaganan di bientu òf bientunan di tormenta ainda durante oranan di awe tardi te ku anochi? Den momentunan aki e avion ku ta bulando den e área nort di Kòrsou, Aruba i Boneiru ya kaba a haña bientunan di algu mas ku 90 kilometer pa ora. No muchu mas leu for di kaminda nos akinanan ta ubiká. Pues, Pa lokual ku ta trata e pronóstikonan, probabilidat pa bientu di tormenta, riba e imágen aki bo ta anda mira ku pa mas o ménos despues di tres or, pa ta mas eksakto entre di tres or pa ocho or, ainda e probabilidat pa nos por eksperensiá bientunan di tormenta riba e isla di Kòrsou ta eksistí. Pues Servisio Meteorológiko tin di sigui monitoriá e kondishon ku nos tin aktualmente pa asina suministrá informashon na e pueblo di Kòrsou. Esaki ta tur kos pa wor ki Corin i te aki rato. Danki señor Marcian Luciano. Mi ta pasa palabra pa nos Prome Minister señor Gilmar Pik Pisas. Danki Corin. Ta p'esei pueblo di Kòrsou mi ke mi ta kere bosan por a sigui lokual ku Meteo trese dilanti ta lokual ku nos ta bai su tras, pasobra nan ta e espertonan i nan tin e komunikashon ku tur esnan na e part e plataforma internashonal ku ta hasiendo e investigashonnan nesesario. Ta p'esei mi no ke pa nos tin e pensamentu ku nada no ta pasa pa nos bai biba normal. E komportashon hopi bia nos ta trese dilanti, e ta masha masha importante, nos ta komprondé ku Komo gobièrnu nos a tuma un desishon kambiando e ora, por esaki ta dependé di lokual ku ta pasando mundialmente. Awor aki a bin dilanti e bientu, e velosidat ku el a wòrdu midí ya kaba ta un velosidat hopi altu. Nos ta keda un tiki leu for di e sistema, pero esei no ke men ku nos no ta bai haña e partinan aki. Tin un kalkulashon entre tres or Kuator pa ochor, te kuater ora, sinku oranan ei, esei ta e parti ku nos debe wòrdu afektá mas tantu. E parti positivo ta ku e ta tuma kuminsá tuma lugá ku klaridat, pasobra anochi lo tabata hopi mas peligroso, anto asina ei nos por sigui duna e asistensia i otro hende tambe por notifiká algu si eventual telefòn a kai afó, kalke kaminda i mèldu nos pa nos por aktua. Nos a reuní komo e tim di kalamidat, e tim di krísis aki, i mi tin ku bisa ku mayoria tarea ku nos tabata tin komo tal a wòrdu poné in place, tin loadernan poné disponibel diferente área di Kòrsou, brandweer tin su ekipo di kual el a haña yudansa tambe di Marina ku nos ta gradesido na dje ku tambe ta para parat, polisnan ta hasiendo e parti di handhaving. Asina ei mi por keda menshoná e parti di shelternan. Kòrda bon, shelter ta e último remedium. Tambe tin basta hende kaba ku a asistí na e shelternan. Asina ei mi por sigui menshoná ku nos ta hasiendo di nos banda lo máksimo. pa asina ei abo su seguridat ta garantisa. Pero si abo mes no ta mira ei i no ke pone enfasis, nos ta sigui motiva bo pasobra ta importante na momento ku e disturbio aki, posibel tormenta tropikal pasa, Bida di hende ta masha masha importante i tambe di e nan mi yama e maskotanan ku nan tin. Ke men nos nan tur ta importante pero nos ta pidi bosan, mi ta eksigí di bosan pa nos tin algu di nos mes lokual ta trata responsabilidat. No balotá lokual ku ta bini, ban keda di focus pa na momento ku esaki pasa nos ta kere Manera mi a bisa, entre tres pa ocho, kuater pa ocho, dependiendo e orario, so el a el a kue speed i hasta mi ta bisa ku e ta tratando di forma su mes, pero ya meteo a bisa mas o menos ki ora ta kalkulá ku esaki ta tuma lugá. Ban sali for e punto di bista ku nos ta keda positivo, nos ta keda karga nos fe, nos ta bai ku forsa pa enfrentá lokual ku ta bini den nos kaminda, pero mi ta keda pone énfasis no laga nos bagatelisá keriendo ku lokual ku ta bini aki nada no ta pasa. Esei no ta e manera mas ideal. Anto, manera nos ta bisa, Dios kuida nos i mas segurato eventual si tin mas update nos ta bin bek pa duna mas splikashon. Keda pendiente. Danki señor Minister. Danki na abo p'e sintonia. Sigui e plataformanan ofishal di gobièrnu ku ta Facebook, YouTube, Kanal 84 i tambe Radio di Emergensia 97.9. Pasa un felis atardi. No, mi gusta pek si, mi gusta pek si. Mi sa bo, mi gusta pek to. Sí, oh.